tiga twebeka egera tumago genda nemero bure yende tiga tosabe aseri etalia tata elio mwana elio moyo mtakatifu amina. Tata Nyasaye mbuya mona sengenjo kwa bero sengenjo emu bakole Tata Nyasaye nande mbuya mona sengenjo kwa tutambukire mwakonde twegenetenga omoyo mtakatifu nonyale gotora korubuna twaga cyagitera buna twekire nande muna tochikogenderera mbuya mona sengenjo ya TV and Ndizi TV mbuya mona saba kolere ba Ndizi TV mpaka siyo Ndizi Yabagani baitu baikirega iga ase kameli paki kabamo na nchi buna toguchaka nandi buna tokura kubwa mu Tata Nyasaye otomurembe n'obwanchani onstwa sabire na kwegena wetera seretari ya Yesu Kristo oyoro muturi to amina. Tata no mwana no moyo mtakatifu amina. Biamono papa antivirus biamono sana mwakirango chinko vi Yesu gatwa twekirema biamore garakini more no moko Nomo kokora kango chinko vi asegeta sendi geto kya Ndizi TV. Biamono sana abantu wa mito balimu abere muko to support sana. Tageta kingo kwana iga. Ndizi TV mwateba obwansu bwo Gusii. Ndizi TV. Ya iga bantu bale batolye boli bayule. Ndizi TV. Obwansu bwo Gusii. Papa mpiyole ina kyokoro kwa. Elijah nkoro. Ingi magia kore. Omoroberio yo Ndizi TV. Bano. Na Ndizi TV as a whole is family to us. Bono biamono sana. Editaria ona kiwata bakuru kwa. Elijah Osoro. Elijah Osoro. Nimaite kwa bere gukuri geta sendi geto kya Ndizi TV. Ayendi kwa ekerogo tebe kene. Ndi kwa chageta korora. TV gokora ke papa antivirus yosoire bipindi binde byasoire. Ayendi onyorete kwa chageta korora geta sendi geto kya Ndizi TV. Ndizi TV na nyerorire for let's say ani akanyatinda eva but antivirus yo monyene na momanyire kurumaiga. Biamono sana watu wa mito nabageni basoirema abande mbale gonchera gocha ngo batebi karibu sana. Rero narinta getemorore abantu babere bakosye bipindi bali babwate bipindi ki director rero no kirema rero ngo kwana bale live bali batogetie TV to rero sama tukonzipe rero tadiro ryo gocha kurara rero ganyama umanye safari yeto yabere nkongu yatole challenges lakini papo yo tuanjete toikianire. Biamono sana abantu wa mito nindo cheke engineer usono munyagitari bono begete bro tatalo cyukoro kwa Nchengoro kwa Bernard Nyakina kamera yego chimwina aria. Yes nchengoro kwa Bernard Nyakina ina gokire roko ba Ndizi TV ga na ndene redu to ne TV to sigete sana ekonya gutunyure ke Gusii to konye twibire ke Gusii Wato moseka oyo twakira mabuta bikosi gere dingangero gocha igekera tebere die yaito igone redinero kwa mwakira ngo chinko bi mwakere chinko bi. Biamono sana engineer na nenda gokire sana karibu sana na rodi abanyagitari bagenda to gocha kabisa karibu ege tokenda ngata ko banyoria abantu baminto igese muzika ali mwara matoke naro endagira nere maria igomo kwa ege koe naro daktari mweno ga oyusigete sana. Karibu ase omocho gose hotel yetu ya Camel Park na cyokoro kwa Daktari Joel Mayo kurwa haria enyagitari ya Tenesia Support Center igotoko mocho songo chisemo cia chogo inde no mogoko monene rero litukuria rero asogo chenga amo negete seni ya chire nkuma sorogongo rwa Gusii kuna Ndizi TV obwanzu bwo Gusii akitakuwa ni timu ya. Biamono sana watu wa mito bali magenda tugotoria asegeta seni geito kya Ndizi TV nigo ngende to batebia nonyekero kwibure tunonya yekero nyorete ngochore gwasherekea asa matuka ya 365 ose 366 litukondiro lirio ogocha gwasherekea yabere sabari entambe lakini nagokire sana ase bali babere bagotwe support nonyoyo gototebia ningende to gukorigereria chi support ekiri kinyinge sana nindo chongo sani one timanye daktari mwe mugomereke kamera gochaga mwanjete sana naende ngo morokanero mwalimu one ochageta gosobia se vitebie papa na kyokoro kwa Dr. Yusuf Mutari. Dr. Yusuf Mutari erieteri Dr. Manyete nchakera na rengo mwane na manyete no munyagitari
etorete kumanyana kino munyagitari bwechombe munyagitari elinda abantu bakumanye Obo bongo bwo somia abana. Abana university. University kyoko somia. Kisii University. Ndia mono sana. Ayekero gwachage tokore getaseni gitu kya Ndizi TV. No nyoreri tukonyorete gusomwa konyorete gwachage tokore getaseni gitu kya Ndizi TV. Na tage tubuno mwaka oyo taka kuligereria getaseni kya Ndizi TV. Ana very impressed nemero bali mubwate. Ndia mono neri lyageri. Bono ase kuno ko bagokoligereria aria ni manyete bipindi mbira bigokogokya lakini ntabyange bipindi bibere bwanje tasege taseni gitu kya Ndizi TV. Bali nganje taseni Ndizi TV na yaeteire. Karangoligereria nkoranga aibina bitogo eterase community ito bantu babwate mechande menge nomoro bali noro bobolemi Bano nkora buno bolemi bwitu buna tura grow tura kini Gusii ito go eterase ebimelia na noboni bwe bintu bieto chitugo na nobolemi bwe bimeli ne chitugo because bako bokengora igundo musubati onu munyirita cyakoro kweli eto okoleto bolemi igomoro ta Ndia mono sana daktari karibu sana naenda abantu bamintongere toko banyoria etore omochigo so hotel ya Camel Park lero no togende toko sherekea ma naenda ngende toko batebia gendra ko toforo gari ase peche itekoro kwa Ndizi TV News Digital elindo bwate program mbaro bona iga TV maybe otaria ngase TV go so toko mnyakegasi so ngende toko ga no hotel metore naenda togende toko sherekea bono nindo che musanyo ne sana ligego chali ga papa ina kyokoro kubona ye Asamalita Bismarck mukua ateka. Ligerelia. Nindigrete kabisa. Kuru gatembe numpia. Tisa bikiri kongus ya Ndizi TV digital. No turega Camel Park for first anniversary. Kwana na kweli baga na yegesine TV oro karite kwana mangana ya bera tatu. Okay. Asa bato tegerete na bato watcheti ase mtandao yons. Ngobate binga mo subscribe Ndizi TV News. Egere tubabwatsie omwana kaiboiru wekatutwara mogoko nande tomo support akine achigotokonya gochumutwe. Biamono sana. Na ile omanyete tinga kwa magira n'abasubati batebe na kibono kwa bagakaboka. Merekange kamera gochumuinari maisa engero gochumanteye. Maisa engero gochumanteye. Baba na kyokoro kwaye. Koroko Robina Kerubora Sugu. Robina Kerubora Sugu. Okay, Gusii olenge ndo chama no Gusii ne ibolete. Biamono sana. Aye Robina. Ase ogotara gochama nkilero gya koleta. Nacha bune fan ya Ndizi TV. Nacha we appreciate the progress ya Ndizi TV. Nacha pia go celebrate the anniversary, your 1 year anniversary. Biamono sana watu wabito walimogenda toko torigeria ntake tokora Python makori kayare. Biamono sana watu wabito na roli the bishop wisabo kemosomyo ulema gaki olyogo tore to muruberi bo obasera bwenka karibu bishop omanyete binte binatokora onye Yesu taite time ayumbo sosene ke watu wabito. Biamono sana sogoto tare na roli chinjine chagulema na roli de abanyabyasa buno omunchini ko abeka metengwanje de sana naenda ine comedian musuko niko letema bishop isaboke achema elinde to kwarera kidogo yake so okoba yechiza tiga nginda omuswati ochirema baba byore ikondeneliawo Mbiande. na chokoro kwa Millicent Motende. No nganchere tu aso wancha ingo kosororo ukaransega ekamere ko mirego chimoino. Imoka baba. Imoka akaro musoko mwakira ngo chingo binarera imoke gaki. Ikanya baba. Biamono baba. Wata bona maike yue ora kwani abantu garia agenda cyokoro kwa
Na bakwa ni rumon simbi amor. Samarieta nkoro ku Millicent Bishiri Motende. Nimanyete babega siao kwa nengia sana na abere gukoro online sana neno litukolitanga nikokorora ase amaiso ndigwa chageta koregeta sini gito kya Ndizi TV last year. Yeah. Last year sio totebe buna tua chagete iga igobono twaikire twese no turamase safari yeye. Oh yes. Asigeta sini gito kya Ndizi TV muroberi kyo gokya ase TV yaito. Tinda eti kongeneri maybe Chingero. Chingero. Yeah. Chingero ngogotoka. Nto bwata Chingero mu murana ku Brighton ende na rokuru kwa Saro Tita. Ingo gochoka Chingero. Brighton. Brighton woga Chingero. Onyori no sogure. Ale no mo monene nigema akoro kwa papa antivirus ndo chobono kora beke suti kora tandaria abantu mbiyara kiri sometimes igaba to mito nyasaye ga gokonyire gokoyana era bobo soku sana nchare goite ko bwate bintu ebiti byo bwate bike dai kora ngara to china tandarie umwana mito pia bora sana baba karibu sana ase getaseni geto Ndizi TV ngende to China elinde toirane amarieta nimna na watebya ngoro kwa papa antivirus oyo papa oyo Yesu. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi. Ndizi TV ni nyanjete sana unainse bona kare pikipiki ngo enda nyumba mapema sana erinde nyare korigeri chingoma baoteretera chingia cheke Gusii nande chibwata bosemyo uya sana igo ningajete Ndizi TV sana Ndizi TV yankomenta nande yato muda sana omonge ase chingoma chiri kwa maana chibwata bosemyo omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yuboncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichiri chonsi elio bwikere